dito sa ano, kabilang lubid. Ganyan magsampa guys. Kasi ano to sa kanya, malaking lubid to kay Kuya Luis. Magaling yan si Kuya Luis eh. Idol ko yan eh. Yung roller kuya, tawag yan. Okay. Okay Laura? Happy okay. Laura okay? Hoy kuya! Pabor dito kasi doon, maiksi doon. Dito ka banda. Sige. Sige pa kuya. Kuya, dito ka banda. Dito. Maiksi doon. Dito. Sige pa kuya. Sige pa kuya. Sige pa kuya. Okay na, diretso na. Sige, diretso ka lang muna, diretso lang muna. Dandahan doon kuya. Sige, papunta na doon. Akap! Nasobrahan. Balik, kunti. Nasobrahan, sige, punta rito. Kala, sige, diretso. Okay kuya, diretso. Okay na, diretso na. Sige kuya. Dito. Kuya, tingnan mo ako. Dito. Sige. Paras. Diretso. Diretso na. Kuya, dito. Kalas, hop. Sige. Diretso. Kuya, straight na, dito kuya. Kalas, straight lang. Straight. Okay. Kuya, dito kabila. Kalas. Okay, straight lang kuya. Straight lang kuya. Okay. Sige. Sige kuya. Kalas. Sige kuya, dandaw lang. Okay. Kuya. Isa lang. Okay. Up. Hi. Yo mapimalam, this one touching. Ale. Laura. Laura.
Sige, malong. Oh. Oh. Okay na kuya. Ikot ka. Sige. Ano, iikot mo? Kuya, iikot mo? Mas maganda dito kaysa doon. Kasi maiksi dito, maiksi. Saglit lang. Para ganun na lang. Tanggalin yung rubber, yung ano niya. Oh. Laura. Mataas.